Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PGX'de hesabımı tanıtacağım. Şöyle karakterim var arkadaşlar. Eğer arkadaş işte olmak isterseniz de hemen size adımı ve kodumu göstereyim arkadaşlar. Adım Gecex'te, kodum da 9080 arkadaşlar. Eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hayvanlarımı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen açıyorum. İstediğiniz bir hayvan varsa veya bu hayvana ne verecekseniz onu bana arkadaşlar yani yorumlara yazabilirsiniz ve ben bunu size veririm eğer yani seversen. Bu arada arkadaşlar Nubluca var ama onu ev hayvanı olarak yaptım. Biraz açılmıyor durun. Heh, tamam. Şimdi böyle açılıyor evet yavaştan. Bu arada parlaklar da var arkadaşlar. İneklerim var işte böyle atlarım falan da var. Arkadaşlar bu şekilde bunlar var. Ve Şahin arkadaşlar buralar yani zaten geçebilirim isterseniz. Yani çok şey yapmak istemiyorum. Arkadaşlar işte burada var bunlar var arkadaşlar eşit falan var. Şöyle göstereyim ama açılmıyor. Şimdi açılmaya başladı. Arkadaşlar şöyle nasıl olmuş yani güzel mi? Bu arada sesim çok gelmeyebilir özür dilerim. Zaten ses efekti kullanıyorum şu an arkadaşlar yani merak etmemenize gerek yok arkadaşlar. Şöyle devam ediyorum. Sıkılabilirsiniz arkadaşlar çünkü 288 tane hayvanım var. 300 yapmaya çalışıyorum ama şöyle göstereyim. Arkadaşlar istediğiniz varsa tabii ki de yazabilirsiniz bu arada. Bu arada yine arkadaşlar tilki çitim var ama ev olarak kullanıyorum. Arkadaşlar. Şöyle bu kadar arkadaşlar. Bu da parlaklar arkadaşlar. Ayrı göstereyim. Evet bu kadar arkadaşlar. Şimdi burada da arkadaşlar çantamı göstereyim. Çantamda arkadaşlar bunlar var bu arada. Arkadaşlar yani kötü şeyler olabilir arkadaşlar. Çünkü ben yani o kadar çok almadım yani çantama bir şey. Arabalarımı gösteriyorum. Arabalarım çok az arkadaşlar. Yani dalga geçmezseniz teşekkürler. Şimdi arkadaşlar elmaslarım seviyem 18 görüyorsunuzdur. Elmasım 23 altında 125.000. Bu da pozlarım arkadaşlar. Zevk söyleyeyim. Bu tarafta bunlar var. Bu tarafta bunlar var. Bu tarafta bunlar var. Yıldızlarında bunlar arkadaşlar. Bunları çok seviyorum. Evet arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.